Jumamosi ũmwe kuma Tungutu nĩ Kitui Central nũĩkaĩlaa minista mũvĩanĩ wa itheka Alice Wahome kwa mĩtũkĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmeta na kũatĩanĩa na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩla meũweta ta kĩũteewa ũvathũkanu na mĩao nĩ ũmwe wa andũ ma mũsyĩ aitũmĩa mathangũ ma kyatĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Malũnĩ, Tungutu Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ nĩwaendee na kwĩĩa minista wa itheka silikalĩ nene Mũandu Alice Wahome ametane na ĩtambya ya kwenda kũvenwa kĩtheka kyoo kya ũtiĩwa nĩ mũndũ ũmwe wa mũsyĩ woo na ũla ũsyaanĩw'e nĩ inyia woo mũtũtia, na ũla waalyũlĩte documents sya kĩtheka kuma kwa masyĩtwa ma ũmae woo na kwĩkĩa masyĩtwa make, no kana kũthoosya ateũkũlw'a nĩ mũndũ wa mũsyĩ, kĩndũ kĩla mũsyĩ ũũ waleana nakyo. Meiweta kana inyia woo ena haki ya kũkwata sehemu ĩla wanengiwe nĩ ũmae woo e thayũ myakanĩ ya 1970, vala sehemu ĩsu ĩnathooiswe kĩlungu nĩ ango ũsu na kwenda kũmokĩlya kya vinya vala matũĩte. Nũkĩte kũũngama na syana ii sya mũkũũa. Anengie mũkũũa kĩtheka wĩ ĩthake. Ĩthake Maĩthĩ wa Ngilu anenge Meli Mũkii kĩtheka oke, na nĩvo meewe asyaĩe syana ii syonthe vaa. Na nĩngũseng'a, veetw'ĩka ve na mũndũ ũkie kũtewa kĩtheka kyu, ambapo ve na mwako, mũkũũa nĩvo ũthikĩtwe, ve na mũka mwana, ve na kana ka mũsũkũũe, mathikĩtwe vandũ vu. Na vandũ vu nĩvatetwe nĩ brother witũ. Mũsyĩ ũũ nĩwombola kana ango ũsu woo athooetye sehemu ĩmwe ya kĩtheka ĩla matwĩe na kũmatiĩa o vala matũĩte, vala inyia woo wanengetwe sehemu ĩsu nĩ ũmae woo myakanĩ ya 70, vala maweta kana ũla ũthooeiswe kĩtheka kĩu anengetwe title deeds ya wangangany'a, vala maweta kana vai mwanya wake wa kwĩsa ũtũa kĩthekanĩ kĩu. Hata Mama Amina ule amenunua hapa, amekuwa, Amina Mohamed, amekuwa akiongea na kiburi, juu simu tu akiwa Nairobi ndio anawekelea OCS, OCPD, tunashtuliwa. Hii nakwambia, hii haki yetu hatutaachilia. Pesa yako ni kama imeenda. Juu hii document, hiyo title deed, venye tumeona imepangwa, ikifuatiliwa kwa ukweli, sio ya haki. Kwa hivyo, hata wewe tunakuonya, vumilia, koti iamue, juu hii maneno yote tumepeleka kotini, tuko na lawyer na anaishughulikia. Mũsyĩ ũũ wĩweta kana wĩthĩĩtwe wĩtishwa nĩ maovisaa ma volisi, meiweta tamo maũtũmĩka kũmathoesya wia, no kana kĩtheka kĩĩ kyoswe mavindĩtye, kĩndũ kĩla matũla mũtĩ ovisi wa itheka vaa Kĩtui kwa kũtũmĩka kũtwaĩĩsya wangangany'a wa kũseũvya mathangũ ma kyeti me itheka. Tukiishi hapa, wakati mama yetu alitoka mahali alikuwa amelelewa na tukaletwa hapa. Tumekuwa tukiishi hapa, tukilima kwa hii shamba na tukikula hapa. Mpaka hata bibi yangu aliaga 1999, tukampumzisha hapa. Na tukaendelea kwa serikali, tukaletewa court order ya kwanza tuhame. Uncle yetu akiwa ameenda amechukua makaratasi kujiita yeye ndiye babu yetu. Alafu baada ya hiyo, kukawa na kesi kotini, akapatikana na makosa ya kwamba hakuwa amefuata njia ile inaofaa ya kuchukua hiyo makaratasi. Akaambiwa arudi, afuate njia ile inafaa kuchukua makaratasi. Lakini kurudi tena, hakufanya vile aliambiwa na koti. Alirudi akafuata tu njia zake, akachukua tena makaratasi, akajiita shamba ni yake. Na akaanza sasa kuuza shamba. Part ile ilikuwa yake akauza yote, akauza yote. Na sasa amekuja mahali tunaishi, mahali tumelelewa. Tumestukia ameuza na watu wanakuja kusema wana fence. Yu menda Minista Alice Wahome amulĩke ũthũkũmi wa itheka wa kaunti ya Kitui, na ũla maweta ũthũkũmi wao ta wĩna kĩvindu kĩnene na kwenda kũvinyĩa ala matena ũkwati. Tukienda wapi, pesa imepatiana kwa kila ofisi. Kwa hivyo tunaomba kwa Alice Wahome kama nini, CS wa Ministry of Lands. Hii document juu tumeiona imeandikwa December tarehe 8, 2025, na ameuziwa hapa this year mwezi wa 3. Tunashindwa hiyo document imetuhangaisha hapo hivyo imetoka wapi? Kwa hivyo tunalilia serikali kupitia Alice Wahome, CS wa Lands, atusaidie kama mama juu tumeteseka sana. Hata DCIO Nairobi, juu hata ma DCIO hapa wamekuwa wakitupeleka hivi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo.